Lomba kicau burung itu halal apa haram Pak Ustaz? Haram. Di mana letak haramnya? Iuran sejuta. Setelah itu siapa yang kicaunya paling bagus dikumpulkan duit. Judi, haram. Yang kedua, menyiksa burung. Apa hukum memelihara burung? Mubah. Mana dalilnya? Ya Aban Umair ma fa'ala ibn Ghair. Ada sahabat Nabi namanya Abu Umair memelihara burung. Nabi tak melarang, tapi buat sangkarnya besar, di dalam tubuh pasang-pasang. Ini dibuatlah burung satu ekor sendirian, sejak akil balik sampai umur tua dia sendirian. Pagi dia sudah menjerit, padahal burung itu menjerit, bini, gitu. Mantap terus. Menyiksa, sedang menyiksa burung.